Pertanyaannya, apakah kapasitas 2 GB dipasang di slot 1 dan kapasitas 4 GB dipasang di slot 2? Tonton video ini agar kalian tahu jawabannya. Jangan percepat videonya karena videonya akan menjelaskan detail sebelum kalian melakukan pembelian. Oke, video ini akan menjelaskan dan memberikan tips untuk kalian yang mau mengupgrade RAM itu. Terlebih dahulu sebelum kalian membeli ini, kalian harus mengetahui tegangan yang ada pada RAM kalian. Contoh RAM yang saya gunakan itu RAM tipe DDR3. RAM tipe DDR3 itu ada dua jenis. Yang pertama menggunakan tegangan 1,5 volt dan 1,5 volt. Jadi sebelum terjadi kesalahan saat membeli, saya sarankan kalian bisa membongkar dan ngecek apakah menggunakan 1,35 volt atau menggunakan yang sebaliknya, ukuran 1,5 volt. Jadi jika ada pertanyaan, bagaimana jika saya membeli DDR3 tegangan 1,5 volt padahal laptop saya menggunakan DDR3N 1,35 volt? Jawabannya sederhana, RAM pada laptop tidak akan bertambah kalau tidak sesuai tegangan. Dan misal ada lagi pertanyaannya, RAM bawaan saya menggunakan atau kapasitas 2 GB seperti itu. Jadi saya mengupgrade nih, menambah kapasitas 4 GB. Jadi kita pasti mikir, bisa nggak ya gitu seperti itu. Apakah harus menggunakan satu slot saja, menggunakan ketiga? Tapi jangan khawatir kan, tidak ada masalah jika slot 1 itu atau bawaannya menggunakan kapasitas 2 GB seperti itu. Kita mulai bongkar. Saya sarankan sebelum kalian membelinya, laptop kalian terlebih dahulu dibongkar saja agar mengetahui tegangan yang ada pada laptop kalian. Dan kalau bisa seperti ini,
sini ada beberapa teks. Kalian harus menyesuaikan. Di sini ada tulisan atau ukuran tegangan ya, 1,5 volt. Makanya terlebih dahulu, jika kalian tidak mengetahuinya, bongkar aja laptopnya dan lihat di situ ada ukuran tegangannya. Jadi setelah itu mari kita pasang bebas di mana saja, selagi itu masih di lubang RAM gitu ya. Pastikan tidak terbalik seperti ini. Oke, selesai. Sekarang kita tutup lagi casingnya. Oke, sekarang kita ngecek apakah RAM-nya sudah masuk. Sekarang kita cek apakah RAM-nya bertambah menjadi 6 GB.
guys, jelas ya guys ya, berfungsi seperti yang akan lihat, RAM menjadi 6 GB.